Re lekole ditaba tse itlhomeng pele thapameng ya kajeno setho sa lekgotla la phethahatso ho lefapha la thuto ka hara province ya North West Viola Mutsumi o kopane le bahlodi ba dikgau tsa barutabana pele ho tsa naha tse tlang ho ba kgweding e tlang ya Mphalane. Ho tsa kgwebo khampani e kgolo ka ho fetisisa e tsang ditshepe lefatsheng Selo Mitale e tsebisitse bekeng ena hore e tlile ho kwala karolo tse itseng tsa dikgwebo tsa teng tsa ditshepe ka hare ho Afrika Borwa. Mme tsa dipapadi Pogiso Mahonye e le mokwetlisi wa college ya Obiti e leng sehlopha se sa tswa ho phunyeletsa ho dipapadi tsa PSL o re sehlopha sa hae se kgona ho iphemela ntle le monna Pule Saleng. E re ke amohele mohi kanaleng ya Mmamoratwa wa Platinum North West TV ke Thope ya Mokwatli. Setho sa lekgotla la phethahatso ho lefapha la thuto province Viola Mutsumi o kopane le bahlodi ba dikgau tsa barutabana pele ho tsa naha tse tlang ho ba kgweding ya Mphalane. Ka Laboraro tsatsing la maobane e la 3 Lwetse selemong sena, setho sa komiti ya phethahatso ho lefapha la thuto North West Viola Mutsumi o ile a bitsa kopano le bahlodi ba province ba dikgau tsa naha tsa thuto tsa 2025 hammoho le baamohedi ba dikgau tsa naha le baeletsi ba bona ba matitjhere mane Hotel toropong e kgolo ya Rustenburg. Sepheo sa thupello ena ya kaho ya bokgoni e ne e le ho lokisetsa barupelli kapa barutabana ka haro province bakeng sa ketsahalo e tlang ya dikgau tsa naha e reretsweng ho ba kgweding ya Mphalane selemong sena. Boitshepo Magwana wa nama tabeng ena. Mokhuduthamaga Mutsumi o akgotse diphitlhelelo tsa bafenyi ba porofense le go gatelela botlhokwa jwa go lemoga le go keteka tiro e manontlhotlho ya go ruta. Mutsumi o ne a rotloetsa bafenyi ba porofense go oketsa maitlamo a bone mo go tlhameng le mo go ruteng ka tsela e gaisang. Thulaganyo eno e ne ya letla bafenyi ba ngwaga o go abelana maano, go buisana ka maitemogelo le go amogela kaelo go tswa go bafenyi ba ngwagola ba bosetšhaba. Lefapha le solofetse katlego ya bone e tswelelang ka ba bone diperesente di le 58 ya dikabo ka ngwaga wa 2024. So we can't allow that situation. Remember, each and every category in the Northwest must find expression. We're at 58, now we're going for the 60s. Step by step, I'm not going to We're at 58, now we go for the 60s. Each and every category, Northwest must get a trophy. And it's possible. Haratela pele mmuso wa Western Cape o kentse dipampiri lekgotleng la dinyewe la molaotheo ho phephetsa bonnete ba molao wa insurance ya naha ya bophelo bo botle. Mmuso wa province o boletse hore o sireletsa ditokelo tsa molaotheo tsa baahi ba Western Cape ho nka karolo mererong ya ho etsa melao le ho mamelwa ke palamente. Mokhuduthamaga o boitekanelo wa province ya Western Cape Mireille Venga o kaile fa policy ya boitekanelo ya botlhe e ne e itlhaganedisiwa kwa ntle ga go naya batho mo provinceng tšhono ya go akgela ka molao o neng wa saenelwa go nna molao ngwagola. Puso ya Western Cape e ne a isa kgetsi ya yone kwa NHI ka Labobedi mme e batla gore molao o itsisiwe fa o sa dumalane le molaotheo ebile o sena mosola. Ha re kena ho tsa matjhaba ho tlalehilwe dikotsi tse ngata karolong ya leboya ya province ya Niger ka mora kotsi ya sekepe nokeng ya Malale. Ho ya ka ba nang le tetla sebakeng seo sekepe seo ho tlalehilwe hore se ne se tletse ka bapalami ba ka bang 100 ho kenyeletsa le bana. Se ile sa phethoha ka mora ho thula kutu ya sefate e neng e le ka tlase metsing haufi le motse wa Gausawa sebakeng sa mmuso wa lehae wa Gobu mane Nigeria. Boitshepo Magwana wa nama hape tabeng ena. Setheo sa puso sa tsibogelo ya maemo a tshoganyetso se tlhomamisitse fa batho ba le 29 ba ne ba latlhegelwa ke matsholo a bone mme ba bangwe ba ba fetang 50 ba ne ba falodiwa. Go kaiwa fa maiteko a go batla le go namola a tsweletse. Balaodi ba begile fa palo ya batho bao ba tlhokafetseng ga jaana e tlhatlogetse go 60.
Go kailwe gape fa dikotsi tsa mofuta o e le setlwaedi thata jang mo mafelong a gaufi le dinoka tsa Nigeria, segolobogolo ka paka ya dipula go tloga ka kgwedi ya Mopitlwe go ya go Diphalane fa dinoka di na le go tlala phetelela. Re kena ho tsa kgwebo. Khamphane e kgolo ka ho fetisisa e etsang ditshepe lefatshe ka bophara e leng ArcelorMittal e tsebisitse bekeng ena hore e tlilo kwala karolo tse itseng tsa dikgwebo tsa teng ya ditshepe ka hare wa Afrika Borwa. Ebile tabeng eo e nngwe ya diunione tsa basebetsi boletse ha sena se tlilo ho etsa hore batho ba ka bang 4,000 ba lahlehelwe ke mesebetsi. Karolo e lelele ya tshepe ya teng e ka hodimo e etsang dihlahiswa tsa ho aha tse jwalo ka diterata, masenke le tse ding e ne hula ka tlhako ya morao bakeng sa dilemo pontsheng ya maraka o putameng wa Afrika Borwa. Ho hloleha ho tsamaisa ha terene kapa seporo sa terene ho kgaoha ha motlakase ke tsona tse ileng tsa qhoafatsa moruo wa naha. Setlamo se segolo sa tshipi se tlhalositse fa se ne sentse se leka dingwaga di le dintsi go atlegisa kgwebo eno, go akaretsa le ka maiteko a go fitlhelela tumalano le puso le banna le seabe ba bangwe pele ga letlha le le beilweng ka kgwedi eno e tlhola malatsi a le 30. Ka kgwedi ya Phukwi, AMSA e umakile tlhokego e fokotsegileng, go kgoreletswa ga ditsamaiso tsa terena le motlakase, le kgaisano ya theko ya dithoto go tswa kwa ntle e amile mo e ka nnang diperesente di le 80 tsa thekiso ya yona ya selegae. E go kgweba gona ge behe khutlo mona re phethele ka dipapadi di latela. Re di thakgole ka bolo ya maoto re lebisa mahlo ka kwano province ya North West. Pogiso Magonye e le mokwetlisi wa college ya OBT e leng sehlopha se sa tswa ho phunyeletsa le ho kena dipapading tsa PSL o hlahisitse maikutlo mabapi le ho kenya letsoho ha monna Pule Saleng ka hare ho sehlopha. O supile hore sehlopha sa habo se kgona ho iphemela ho feta ntle le sebapadi sena seo ba se kadimileng ho sehlopha sa Orlando Pirates. Ho tliswa ha Saleng ho OBT ho bone jwalo ka monyetla wa ho hlabolla le ho tsosa talente ya hae. Mokwetlisi Magonye o ile a tshehetsa le ho tshepa Saleng le ho mo etsa kaptene ho fihleng ha hae. Le ha le jwalo, nakong ya ho hlahella ha hae bosiung ba puisano ya hae le ba seyalemoya, Magonye o lemohile ha mosebetsi wa sebapadi sena matsatsing ana o sa mo kgahlisi kapa hona mo kgotsofatsa ebile o sa fihle le ditabatabelong tsa hae. Wa nama tabeng ena. 4 games that he have played, if I think he's not that Saleng that we used to see at Pirates, he's still struggling. That's what I'm saying. He didn't give us much, especially the 4 games that he played, because no assist, no goal. So even when he played Pirates, when he was not there, I felt the youngster did very well without him. So, but we will help him to adjust to the team. We are patient with him, but as much as we're patient with him, we need to put the team first. So, but we will work with him and see how can we improve the team. Is it a physical thing? Like, I haven't played football, I need to play, I need to get a hold of things. Is it a mental thing where you need to sit down and understand what's going on with him and speak to him? What is Munna Pule's challenge according to what you've assessed? I think it's physical and also mental, because now you're coming to a small team where you need everybody's looking up to you. You need to carry the team. I think that on its own is a challenge. Are you ready to do that? Because I remember at Pirates, you had about 15 stars. So here everybody's looking up to you. Everybody's looking to you to say, can you carry this team? I think that weight on his shoulder is also very difficult for him because he's not been playing last season. So that's what I'm saying. We have to help him. And I think we'll be a different team altogether when we come back from this FIFA break. Re phetheletsana tsa dipapadi ka papadi ya rugby. Re lekole ha mokwetlisi e moholo wa sehlopha sa naha sa Springboks, Rassie Erasmus, o tswella ka sehlopha seo a se thehileng bakeng sa papadi ya boraro ya bomampodi ba rugby ba Castle Lager, e leng papadi e kgahlano le All Blacks lebaleng la Eden Park
Auckland ka Moqebelo. Sehlopha se entse fela diphetho tse 4 tshimolohong mo ba bolokileng tlholo kgahlano le Wallabies mane Cape Town. Jesse Creeley a ntse a dutse ho bokaptene. Diphetho tsena di kenyeletsa tsebiso botjha ya dipapadi kapa tsona dipapadi tse nang le tsebo e kgolo mona Afrika Borwa bo Eben Etzebeth ka hare ho sehlopha se qalang moleng wa bobedi hammoho le Rian Nortjim. E tla ba kgetlo la bolekgolo 36 a hlahella ho teko. Tlatsetsong ho na le diphetho tse pedi ho boraro ba loose forward le Siya Kolisi wa khutla ho tswa timalong mme ba o bapala papadi ya bobedi. Ha Peter Stephen du Toit a tswella ka mosebetsi wa hae wa flanker. Magwana wa tswella hape. Erasmus o dirile diphetogo di le 3 tsa batshameki. Jan Hendrik Wessels o tsaya maemo a ga Marnus van der Merwe mo boemong jwa ga Hooker. Smith o tsaya maemo a ga Etzebeth mme motshameki wa kwa morago Ethan Hooker o dirile teko ya gagwe ya bobedi a tsaya maemo a ga Andre Estenhuisen. Setlhopha sa ga jaana se na le batshameki ba le 17 go tswa mo motshamekong kgatlhanong le Wallabies. Mohi tsa thapameng ena di fella mona ebile re di beha khutlo mona lo fetana ko etlang hape mohi ya ratehangwa kanale ya Platinum Northwest TV e tshogotso.